Bon, نقعدو toujours نحكوا على l'influence تاع l'effet mésomère sur la basicité تاع les molécules organiques. Donc شوفوا هاد l'exemple, toujours نقعدو في l'aniline. L'aniline, c'est un cycle, c'est un fini libre NH2. Donc benzène ولا un fini libre NH2. هنا في les trois cas عندنا des substituants. Le phényl est substitué هنايا، عندي aniline substituée en para. هنا l'aniline, elle est substituée en méta. وهنا l'aniline est substituée en para. هنا عندنا un méthoxy, un groupement méthoxy. هنا عندنا un méthoxy وهنا عندنا un groupement nitro. OK, نشوف حاجه اللي يتبدل. قلنا الحاجه اللي يتبدل هنا ال O méthoxy راه في ال para، هنا ال O méthoxy راه في ال méta، وهنا عندي nitro في ال para. عندي cycle phényl, phényl, phényl، معناتها ال phényl ماشي هو اللي يعطيني la différence تاع la basicité entre les trois molécules. معناتها اللي يعطيني la différence de basicité هو la nature تاع ال substituant et la position تاع le substituant. الحاجه الاولى نشوف la nature تاع le substituant. حنا O méthoxy حكينا عليه، كي نحكو bien sûr نحكو mésomère. ال O méthoxy نجم يلعب le rôle تاع donneur. كيفاه donneur؟ Plus M. Nitro يلعب le rôle تاع attracteur، معناتها يجوه des électrons ويدي les électrons. Attracteur كي داير؟ Attracteur moins 1, bien sûr الا كان un système conjugué. هنايا نشوف est-ce que كاين هاد le système conjugué. نبدا ب la première molécule، عندي doublet تاع l'oxygène يمد donneur, donneur pour la sigma, n, sigma, pi. معناتها يمد، نجم يمد le cycle، نجم يلعب le rôle تاع donneur pour le cycle. Donc يمد la sigma و la double تمد لها le carbone. هنا la même chose, la doublet تاع l'oxygène يمد la sigma et la double تمد le carbone. هنا ال nitro, nitro يلعب le rôle تاع un attracteur. قلنا نرسم la molécule ولا نديفلوبي le substituant nitro، قلنا فيه un oxygène وهنا oxygène lié هنا chargé négativement، وال nitro, l'azote تاع nitro يكون chargé positivement. وهنايا قلنا nitro يلعب rôle تاع attracteur، يدي les électrons تاع la double liaison تاع ال cycle ويمد les électrons l'atome d'oxygène. OK, يلعب le rôle تاع un attracteur. هنايا معناتها كان نحكي على le substituant O méthoxy، نقول باللي ال O méthoxy راه يدير un effet. اش راه يدير؟ راه يمد le cycle، راه يلعب le rôle تاع donneur plus M. هنا donneur plus M. هنا nitro donneur ولا attracteur، راه يجبد les électrons تاع cycle, attracteur moins M. شا قلنا كي نحكو des bases؟ كي نكومباري la force تاع les bases, la force تاع une base augmente par des effets donneurs ou diminue par des effets attracteurs. معناتها directement نجم نقول باللي A et B يكونوا plus basiques على من؟ على C. معناتها C moins basique. هادو فيهم un effet plus M، هذا effet moins M. OK, باش نكومباري دروك ال A وال B، شو قلنا؟ عندنا même groupement، عندنا même effet. هنا خصنا نفوتو على les formes limites de résonance. Les formes limites de résonance, نعاود نرسم les trois molécules وندير لهم les formes limites de résonance باش comparer la basicité تاع هاد les molécules. عندي trois molécules rapidement. La molécule A فيها NH2، فيها un groupement méthoxy en para doublet. Donc on a donneur وهذا يمد هذا، on obtient cette forme de résonance. Donc هنا تجيني charge négative parce que la charge O méthyle, l'oxygène خسر un électron و il est chargé positivement. J'obtiens هاد la forme. ومن بعد هاد la charge négative تمد la sigma و la double تمد لهاد ال NH2. J'obtiens cette forme. Charge négative هنا NH2، هنا double liaison, هنا double liaison, هنا O. CH3 plus. ومن بعد la charge négative تمد لهاد la sigma وهادي تمد لهاد le carbone. هذا déplacement تاع la charge négative, on obtient هاد la forme, charge négative هنا, هنا O CH3, la charge positive هنا bien sûr NH2. ومن بعد la charge négative تمد هاد la sigma, l'oxygène يريكوبيري l'électron تاعه, نعاودو نولو la molécule départ, هنا double liaison, هنا O CH3, parce que كان chargé positivement يربح un électron ويولي neutre, هنا NH2. هادو les formes limites تاع ال A. نروح لل B, les formes limites تاع ال B تاني عندي O méthyle NH2, هنا OCH3. شفتو la justification تدي وقت, ماشي كي يكون ال problème وين كي يكون عندنا les mêmes substituants, presque la même forme, كي تبدل la position هنا بالسيف عليك باش justifier la réponse تاعك خاصك تفوت على les formes limites كيما شفناها في le cas تاع les acides, خاصك دير les formes limites. هنا donneur, on obtient cette forme, charge négative هاد la position, OCH3 يولي chargé positivement, هنا NH2, ومن بعد la charge négative تمد la sigma و la double تمد لهاد le carbone, on obtient cette forme limite. ومن بعد هادي تمد la sigma وهادي تمد لهاد le carbone, on obtient cette forme. وهنا la charge négative تمد la sigma, la sigma تمد l'oxygène, نعاودو نولو la molécule départ تاعنا OCH3, هنا double liaison, هنا double liaison, double liaison, NH2 تاع هاد la molécule. C فيها un groupement attracteur NH2, وانا على بالي بلي C هي la molécule moins basique, بصح غادي نجوستيفي علاه moins basique. قلنا هي c'est vrai, هنا قلنا effet plus M, هنا effet plus M, وهنا effet moins M. Donc نجم تكفي هاد la justification, بصح نجم نجوستيفي ب les formes limites, نجم نجوستيفي la réponse تاعي ب les formes limites. Donc نقول لكم علاه كي يكون عندنا plutôt عندنا un nitro en para, nitro en para. هنا nitro يلعب le rôle تاع attracteur ماشي donneur, معناتها la double le cycle هو اللي يلعب le donneur, يمد groupement nitro, on obtient cette forme. معناتها la place d'une charge négative غادي تولي عندنا une charge positive اللي هي اللي تدور داخل ال cycle. هنا N O moins plus O moins, هنا NH2, ومن بعد هاد la double تمد لهادي, هذا يدخله un électron اللي neutre وهذا يخسر الكترون اللي chargé positivement, on obtient une charge positive هنا, deux doubles liaisons, هادي تمثل هادي, on obtient cette forme, هنا charge positive, هنا N positivement au moins au moins, ومن بعدك l'électron l'oxygène fait doubler يلعب le rôle تاع donneur مثل la sigma NH2 bien sûr. عاودو نولو نخرجو في la molécule de départ تاعنا NH2, هنا N bien sûr plus O au moins. Ok, donc هادوما les formes limites. ولا كي يكون عندنا des formes limites نروحو نكومباري هنا في هاد les formes limites, نروح نحوس على la forme وين تكون la charge proche l'atome d'azote, parce que انا شي يهمني هاد le doublet تاع l'atome d'azote. كي نكومباري les bases يهمني هاد ال doublet تاع l'atome d'azote, ماذا بيا قلنا هاد ال doublet يكون disponible. باش نروح في les formes limites نكومباري la charge وين تكون proche لهاد le doublet. معناتها نحوس في هاد les formes limites, par exemple تاع la première molécule, les formes limites تاع la première molécule وين تكون la charge positive ولا négative proche لهاد le doublet. هذه هي la forme limite وين تكون la charge، هنا عندنا charge négative proche l'atome d'azote. هنايا عندنا هاد la forme ما بين la charge négative le doublet تاع l'atome d'azote، ولا هاد la forme la charge négative راهي proche l'atome d'azote. هذه la forme limite وين تكون la charge négative proche l'atome d'azote. Donc هنايا كاينه une liaison entre le doublet تاع l'atome d'azote et la charge négative. هنا كاين deux liaisons، يا هاد la forme يا هاد la forme. وهنايا عندنا une charge positive proche l'atome d'azote, OK, كاينه une liaison. كان comparer هاد les formes limites، هادي مع هادي مع هادي، حنا شا قلنا؟ حنا ماذا بينا هذا يكون disponible، ماذا بينا هذا يكون disponible pour fixer des protons. كل ما كان هذا disponible, doublet تاع l'azote، تزيد la force تاع la base. هنايا devant l'atome d'azote غادي نكري une charge négative. عندي هاد la charge négative. هاد la charge négative شنو تنجم دير؟ هاد la charge négative augmente la densité تاع l'atome d'azote. معناتها الا هو chargé négativement وتزيد حداه une charge négative، ولي la densité تاع électronique كيما قال لك تولي chargée négativement، معناتها غادي نزيد. Donc هاد la charge négative augmente la densité تاع l'atome d'azote. معناتها هنايا راهي proche، هنايا كاينه une seule liaison، هنايا كاين deux liaisons entre la charge négative et l'atome d'azote, OK, معناتها راهي شويه بعيده عليها. هنا كاينه une charge positive. نبدا بهادي، هنا charge négative، هنايا ما بين la charge négative, le doublet, deux liaisons، هنا كاينه une seule liaison. معناتها هنايا في هاد le cas كنا نحكي على la densité électronique تاع l'atome d'azote، هنا la densité d'atome d'azote غادي تكون plus élevée على la densité تاع l'atome d'azote في هاد le cas, parce que هنايا la charge négative راهي proche l'atome d'azote، غادي تزيد la densité تاعها. هنا شويه بعيده، donc ما غاديش تزيد كيما في هاد le cas. معناتها نمشي نقول هاد la molécule A plus basique على ال B, parce que هاد la charge positive augmente la densité électronique تاع atome d'azote, OK. هنا عندي une charge positive, une charge positive diminue la densité électronique de l'atome d'azote. معناتها هنا charge négative, la justification تقول la charge négative augmente la densité de l'atome d'azote. هنا charge positive diminue la densité d'atome d'azote. Densité importante, معناتها la base est plus forte، معناتها A هو le plus basique. ما شكون تجي موراه؟ هنا عندنا charge négative بصح كاين deux simples liaisons sigma، معناتها تجي ال B moins basique على ال A. وشكون اللي تجي moins basique؟ هي C اللي فيها un effet attracteur. شتو l'effet attracteur شي يدير؟ L'effet attracteur يكري une charge positive, l'effet donneur يكري une charge négative. وهاد la charge négative augmente la densité et elle augmente la force تاع la base, OK. معناتها le classement, ال A يجي plus basique على ال B وال B plus basique على C.